guys, welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku akan membuat crazy squishy tag. Yay! Oh ya, crazy squishy tag ini aku kredit ke Keisha Hana. Ini dia channelnya. Keisha Hana. Nanti aku akan taruh di description box, oke? Dan ini aku udah ada 9 pertanyaan atau kayak 10 pertanyaan, dan 10 pertanyaannya itu aku nggak tahu, dan aku kayak ngasal aja ya kasih pertanyaannya ya, oke? Daripada kelamaan, let's get started. Oke, pertanyaan yang pertama itu adalah squishy yang orang gak boleh squish. Untuk itu aku pilih ini. Aku pilih ice cream emoji. Dan ini kenapa aku gak boleh squish, dan ini scented-nya itu wangi banget. Dan juga ini license. Dan ini juga harganya mahal banget. Pas aku beli kayak harganya itu 350.000. Dan ini juga slow banget ya guys. 1, 2, 3. Jadi kalau squish aku doang yang boleh squish, oke? Next. Oke, next untuk pertanyaan yang kedua itu adalah squishy yang selalu dibawa ke sekolah. Untuk squishy yang selalu dibawa ke sekolah itu adalah ini. Hamburger. Slow banget. Next untuk pertanyaan yang ketiga. Itu adalah squishy yang manis. Aku nggak tahu juga squishy yang manis muka atau manis rasa, oke? Jadi aku pilih manis rasa aja, dan aku manis rasa ada 2 manis rasa, yaitu butter cheese. Ini nggak slow. Yang kedua ini yang panjangnya. Next, untuk pertanyaan yang keempat itu adalah untuk pertanyaan yang keempat itu adalah squishy yang rare. Dan aku nggak tahu juga sih squishy yang rare. Untuk squishy yang rare aku nggak tahu juga, ini mungkin ya. Dan ini kayak aku ngeliat squishy paper ini nggak pernah dibikin sama semua orang di YouTube channel. Dan maaf kalau agak cheating, oke? Ini dia squishy-nya. Ini by Creamy Candy ya, 2018. Next, untuk pertanyaan yang kelima. Oke, untuk pertanyaan yang kelima itu adalah squishy binatang. Untuk squishy binatang aku punya aku nggak ada. Untuk kalau nggak ada, aku kayak bikin hukuman sendiri-sendiri, dan aku hukumannya itu gigit squishy. Oke, untuk gigit squishy aku gigit yang ini. Oke, next. Next untuk pertanyaan yang keenam itu kau DIY squishy. Untuk DIY squishy aku pilih ini. Kayak cute itu emoticonnya. Next untuk pertanyaan yang ke-7 itu adalah squishy yang sering di squish untuk saudara. Untuk di squish sama saudara aku pilih paper yang ini, yang emoticonnya jelek banget. Aku bolehin squishnya ini, nggak boleh yang lain. Dan ya slow banget guys. Dan ini aku belum kasih warna, ini sebenarnya coklat. Next untuk pertanyaan yang ke-8. Oke, untuk pertanyaan yang ke-8
Oke, untuk pertanyaan yang ke-8 itu adalah squishy yang kelihatannya mau dimakan. Untuk squishy kelihatannya yang mau dimakan itu adalah ini dan ini. Kenapa? Ini kayak mirip-mirip banget, tapi kayak lonjong-lonjong gitu. Kalau ini kayak mirip banget gitu, tapi ininya apa sih? Slow banget. Dan ini soft banget. Dan ini juga soft. Next. Oke, next untuk pertanyaan yang ke-9 itu squishy yang dikasih. Untuk squishy yang dikasih, squishy yang dikasih yang ini. Ini aku dikasih sama abang aku, namanya Abang Rama, dan dia dulu itu suka banget sama squishy, dan dia sekarang squishy-nya itu banyak banget. Dan aku kasih yang ini, yang super soft banget. Next, untuk pertanyaan yang terakhir, untuk pertanyaan yang 10. Oke, untuk pertanyaan yang 10 itu aku bikin sendiri. Squishy yang scented-nya wangi banget. Untuk itu pilih ini. Namanya ice cream emoji. Dan ini adalah esensinya. By Lele. Fokusin dong, fokusin. Fokusin nih. Lele. Dan aku mau tunjukin packagingnya. Oke, packagingnya itu ini. Ini namanya ice cream emoji. Ice cream emoji. Ya, segitu aja. Dan aku juga sekalian ada kayak paket gitu. Dan paketnya itu banyak banget. Oke, yang pertama aku dikasih crisp pack yang udah kepotong gitu ya. Ya gimana lagi ya, aku terima. Dan abis itu aku dikasih bantal ini sama yang namanya Hana Bilqis Khairani. Nanti aku kasih di bawah description box. Next itu aku dikasih bantal ini sama dia yang namanya Hana Bilqis Khairani, dan aku nanti akan taruh di description box. Dan channel YouTube-nya itu namanya Rina Yuningsi, dan itu sahabat aku, dia deket banget rumahnya sama aku, nempel lagi. Kalau aku nggak ada teman, aku main sama dia. Dan nextnya lagi aku dikasih, oke ini pak, paketnya, dan ini dari Rara, dan channel YouTube-nya itu Faizal Yardin ya. Channel ini itu Faizal Yardin. Dan ini pokoknya ada namanya gitu deh, dari Rara. Kita buka. Isinya original packaging yang Lele Panda in the Head. Lele Panda in the Head, tinggal beli squishy-nya aja. Oke, thank you Rara dari Faizal Yardin. Dan aku juga dikasih kayak gitu. Aku dikasih dari Yupi gitu. Sama kartu Doraemon dari Nabati. Yes, itu aja videonya. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.